Mkristu asamapusisike. Tafika hapa sipomwinikiranso. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere jambo yatu Yesu Kristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero pano pa Word Made Flesh tifuna kugawana mawu a Mulungu pamaona kuti Mkristu asamapusisike. Tafika hapa sipomwinikiranso. Ndipo mawu athu tikwatenga kuchokera hapa Exodo chapter 3 ndi verse 1 mpaka 8, 13 mpaka 15. Mose ankaweta ziweto za mpongozi wake Yetero, wansembe uja wa ku Midiani. Siku lina adatenga ziwetozo nakaenda nazo kwa chakuzambwe kwa chipululu mpaka kukafika ku phiri la Mulungu zina lake Horebu. Njero wa chauta anamuonekera ngati malawi a moto umene unkayaka mchisamba. Mose atapenya anaona kuti chisamba chili moto lawilawi koma osapsa. Sono mtima mwake anati, ndipita pafupi kuti ndikaonesese zoziza ndikuzipenyazi. Chifukwa chiyani chisambacho sichikupsa? Chauta ataona kuti Mose akuyandikira anamuyitana mchisambamo kuti Mose. Mose anayankha kuti Mulungu adati, usandikire pafupi, vula nsapato zakozo chifukwa mawu ako ngoyera. Anapitirira kunena kuti Ine ndine Mulungu wa makolo ako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaka, Mulungu wa Yakobo. pompo Mose adazipimba kumaso chifukwa adaopa kupenya Mulungu. Kenaka chauta adati, ndaona mmene anthu anga akuzunzikira ku Igupto, ndamva kulira kwawo kufuna chithandizo chifukwa cha anthu amene akuwapsinja. Ndikudziwa bwino kuzunzika kwawo, ndabwera kuti ndizapulumutse kwa Igupto ndi kuwatulutsa m'dziko limenelo, kuti ndikalowetse m'dziko lalikulu lachonde. Dziko limenelo ndilamwana alirenji amene akukhala m'dzikolo. Dziko limenelo ndi Akanaani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi ndi Ayebusi. Mose anayankha kuti Sono ine ndikapita kwa Israeliwo kukawuza kuti Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu, iwo akakandiuza kuti zina lake ndani, ndiye ineyo ndikawuze chiyani? Mulungu anamuwuza kuti Zina langa ndine ndilipo. Aisraeli ukawuze kuti ndilipo wandituma kwa iwe. ndipo Mulungu anawuzanso Mose kuti Aisraeli ukawuze kuti chauta Mulungu wa makolo anu, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaka, Mulungu wa Yakobo ndiye amene wandituma kwa iwe. Tsono ndilo zina langa mpaka muyaya, limeneli ndilo dzina limene lidzanditcha mibado yonse ya mtsogolo. mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ndikakhala chete nthawi zina ndimakumbukira aphunzitsi anga amene ankatiphunzitsa za kulalika kapena kalalikidwe ku St. Peter's uko. Anatiuza kuti m'Baibulo muja pali masiku ena amene uzayenera kulalika mawu ofewa, mawu achitonthozo. Koma pali nthawi zina zimene ukuyenera kuzalalika uthenga olimba, ndipo anawutchula kuti hard message. Usazawuzembe uthengawo. Ndiye lero ndati iyayi ndi apase ulemu aphunzitsi amenewo, chifukwa mawu alero mauthenga amene alipo ndi amenewa: uthenga ofewa komanso uthenga olumawo ulimomo. Ndipo powalemekeza ndikutengamo uthenga olimbawo, uthenga okhomawo, uthenga opwetekawo. Ndipo ndikuti chaka chino si chaka chomwinikira. Mkhristu asapusisike, palibenso kumwinikira, palibe kumwinikira. Ngakhale pamene Paulo mphunzitsi wake wa Timoteyo
ankamphunzitsa anamuza kuti mukatenga 2 Timoteyo chapter 4 mawu a Mulungu uziwalalikira molimbika pa nthawi imene anthu akuwafuna ngakhalenso pamene sakuwafuna. M'Baibulo mu mawu ali kholopete amene amakamba za chifundo cha Mulungu. Mukatenga ngakhale mawu amene tawerengaja akukamba za chifundo cha Mulungu kwa ana a Israeli. Ndamva kulira kwawo, ndaona kuzunzika kwawo, ndabwera kuti ineyo ndizapulumutse. Koma kodi abale mukuona kuti mawu omwewo amene kumbali ya Israeli ndi mawu achifundo akapita kwa Farao akakhala mawu ankhanza? Mukatenga ngakhale Luka 13 ndi 1 mpaka 9 amakamba za mtengo umene unanena kudulidwa, koma wantchito wa munda manena kuti iya ya bwana ndipaseni chaka ineyo ndiuthirira mtengo ndiufukulira ndiuthira manyowa ndione kuti kodi uzapanga bwanji. Chifundo cha Mulungu. Komatu mukatenga Numeri 14 ndi 18 amanena kuti Mulungu yemweyi amene alosa kwiya msangayi sazaleka kulanga ochimwa amalanga. Kodi Mulungu alanga anthu ochimwa? Eya, Mulungu alanga anthu ochimwa makamaka akafa. Mukatenga Ezekiel 24 ndi 14 akunena kuti ndizakulanga posata makhalidwe ako ndi zimene udachita. Amene ndi Mulungu wathu. Mbali imodzi ndi wachifundo koma ukankwisa pepani. Mawu akuti kumbusa kuti nthawi zina anthu sasintha chifukwa chona kuti akunganizira Mulungu kuti ndi wachifundo. Ndikhululukira, ndimvera chifundo. Kuli anthu amene safuna kupanga zolongosoka pa moyo wawo chifukwa mukuwapasa nthawi ndipo akuona kuti mudakawapasa nthawi. Anthu amene chifundo chanu akuchitenga kuti ndikupusa. Anthu amene kudekha kwanu ngati akhristu akutenga ngati kuti ndikumbwambwana ndikupepera. Anthu amene kukhala du kwanu akutenga ngati kuti ndikugona kusaona. Saziwa kuti inuyo simufuna kulimbana za dziko lapansi koma muli ndi nthawi. Amasowa ndithu anthu ngati amenewa kenakake kokuti kuti mwina asinthe atembenuke aone kuti apanga bwanji. Katepetepe sikamagwira mtima. Katepetepe sikamagwira mtima. Amafuna kuti ndi mwapange china chake. Ndinanena kuti Lenti ndi nyengo yosiyana kwambiri ndi nyengo zina zonse. Ndiyosiyana ndi Pasaka, ndiyosiyana ndi Advent, ndiyosiyana ndi Christmas, ndiyosiyana ndi nyengo ya pachaka. Advent zovala zathu zimafana ndi Lenti, pepo. Koma timati tembenukani mtima, tembenukani konzekerani Ambuye atobwera. Lenti ndi nthawi imene munthu mwamuyang'anira, mwamudikira, mwampasa mpata, mwamuyankhula koma sizikutheka. Ndiye mmambwereserano Lenti. Mmabweresera Lenti. Mmamvumbisira zibalo zosaoneka zija. Imene ndiye Lenti. Ndi nthawi ina kuti mupange china chake cholimba, china chake chokuthwa. Ndi nthawi imene si nthawi yopyatira ayi. Nchifukwa chamuzoona kuti mu Lenti muli zinthu zolimba, kusala zokudya, kugwira ntchito za chifundo, kupemphera kumwirikiza kwambiri, kulapa, njira ya mtanda. Zimene zili mu Lenti muja kusonyeza kukhwima kwa Lenti. Lenti ndi mitunda ina. Nyengo imene sizonyengerera naso sizomana kuti mwina kapena mtengo utausiyeni, mwina kapena ubereka chaka cha mawa, mwina kapena ukukhala ngati kuti ayamba kukhuzumuka. Akhristu tisamapusisike. Ikuyenera kufika nthawi ikuyenera kuti ayi mtengo uduleni. Olutamba kugwesa tizipaso tina tofoira uduleni. Ufuna utinamikepo apa. Nthawi zina timadikirira nthawi yayitali. Anthu amene alibe cholinga choti asinthe kumafuna zingutipeperesa. Timachedwa kudula mtengo osabereka mpaka zaka 5 ali mboma akungopanga zifuna iwo. Muona kuti mukamapanga ma strike mpamina kupanga zinthu, mukamaopseza mpamina kukhala ngati okhuzumuka,
mukangosiyako abwereranso kuzawo. Akristu osamapusisika ino sinthawi yomwinikira kuti akuoneka ngati ayamba kuyezukirako, iye akuoneka ngati ayamba kumayererako. Yang'anani zaka zimene munaupasa mtengo umenewu, yang'anani mene munaukumbirira muchaka chachitatu kuti mwina nimuuthirire manyowa, yang'anani mpata umene munaupasa kuma mtengo uja osabereka. Akufunsatu pa Luka 13 ndi 1 mpaka 9 akuti ugugisiranji nthaka mtengo uduleni. Mu nkhani imeneyi ya pa Luka 13:1 mpaka 9 nkhaniyi sinapitirizidwe kuti kodi mtengo umenewu patatha chaka chimene chija unabereka kapena sunabereke, ataukumbira kodi zinaenda bwanji kapena sizinaende. Ndafuna ndikumalizireni nkhani imene ija kuti kodi patatha zaka zitatu zoudikira chinachitika ndi chani. Ndafuna ndikumalizireni nkhani imene unatha zaka zitatu osaphula kanthu, osabereka chipaso. Ataudikira kwa chaka chimodzi ndikukumbira ndikuthira manyowa, palibe chimene chinachitika. Ndafuna mundimve, palibe chimene unachita apo mtengo uja sunaberekenso zipaso. Yankho limene ndalitenga kuti ndipo mwinake uja ataona kuti sunabereke zipaso, anagwira munchuno ndikuyang'ana ndikuzifuza kuti koma chimtengo ichi cha mtundu chani. Mupite pa Isaiah 4 ndi Meya 4. Mwinake anagwira mmutu, koma nchiyani chimene mtengo umenewu sinauchitire. Nanga bwanji pamene ndinkayembekeza kuti uzabala mphesa zabwino, iwo mpamene ukubala mphesa zachabechabe. Mtengo ataudikira pongofuna kumpuza mwinake uja, malo moti ukanangokhala osabereka, ati unabereka zipaso koma zonyung'unya zowawa kuposa kale. Mtengo uja sunasinthe, ataupasa mpata sunasinthe. Ngati unalephera kusintha zaka zitatu, aupasa chabanyira chaka cha 4, palibe chikanayembekezereka kuti mtengo umene uja ukanapangapo. Zaka 4 nzokwanira abale anga. Ngati walephera kubereka zipaso zaka zonsezi, musayembekezere kuti uberekanso. Palibe zomwinikira kuti mwina. Mkristu asanyengeke, Mkristu asanamizike. Abale, mtengo umene ndi omwe uja umene Ambuye atayenda nkubwera kuti mwina azapezemo muli chipaso, anapeza mulibemo. Ndipo mpakana Ambuye analibe choice koma kungoutemberera basi. Marko 11 ndi 21. Mtengo uja sunabereke zipaso. Ndi mtengo uja umene Petro anakumbukira ndikuwauza Ambuye suna kuti aphunzitsi, taona ni mtengo uja munautemberera wauma. Mulungu ndi wachifundo, ndi wachifundo, koma osamayiwala naye zimamukwana. Ndipo akati enough is enough, amalemberera ndipo amatembereranso. Mukatenga Mphunzitsi chapter cha 5 ndi Meya 6 akunena kuti usanene kuti chifundo chake nchachikulu, azakhululukira machimo anga olo achuluke chotani. Iyeyo ngwa chifundodi koma amakwiya. Choncho lenti ndi nyengo ya mkwiyo wa Mulungu pamene akumuzolowera. Ndi nyengo ya chifundo kwa anthu amene akusakasaka ndi mtima wona kuti akhululukidwe ndi kusintha moyo wawo. Koma kwa amene akungoti andikhululukira chaka ndi chaka, chaka chino ndi chaka cha Jubilee andikhululukira, onani pemphero lathu lija la chaka cha Jubilee likunena kuti chaka chake ndi chino, palibenso zomwinikira. Tadikira kwa nthawi yayitali, uduleni mtengo. Pemphero la Jubilee likunena kuti mu chaka chimenechi chimo ndi choyipa sizapambana. Likutero pemphero lija muliyang'ane pemphero limene lija likunena kuti mu chaka cha Jubilee chino chimo ndi choyipa sizipambana. Pali ana amene adakali oyipa lero chifukwa njira zimene timawapanga m'makomo mwathumu ndi zofewa.
pali azibambo amene sasintha chifukwa timawasasatisa, pali amaudindo amene sangapange zokomera ife chifukwa tafasisa udyo, pali ena amene sazasintha chifukwa akuzimva kufunika kuti ife tingathe kukhala upanda iwo. Lero lentino ikuti ngati mkono wako kukuchimwisa udule. Kuli bwino ukakhale ku paradizo upanda mkono kusiyana nkuti ukakhale ku jahena mikono yonse iwiri uzikatana nayo. Kuli anthu amene akuoneka ngati kuti ndiofunika kwa basi koma achoseni imeneyo ndiye lenti. Tikufuna kuti moyo wathu ubwerere ku original form yona kuti tizinkana tikutukuka bwino na tikwera. Imeneyo ndiye jubilee yotu. Aliyense akhale kuti ali malo oti atha kusangalala. Kuli bwino tikhale opanda iwo koma tikhale pa mtendere, kusiyana ndi kuti kumakhala moyo wa jahena ziko lapansi lomwino chifukwa cha anthu ena. Yakwana nthawi yakuti tiyankhe nkhawa zija za maepiskopi kodi chimwala chija ati chosere ndani. Maepiskopi anafunsafunso limenelo kodi chimwala chija ati chosere ndani, sanaliyankhe. Pano ndafuna kuti tilisake yankho lake la funso la maepiskopi. Muchivumbuluso panali buku limene limayenera kuti lifutukulidwe koma panalibe kwina aliyense amene akanatha kulimatula zimatiro zake. Ndipo mneneri analira mu mtima mwake misozi yokhayokha. Chivumbuluso 5 ndi 2 mpaka 4 akuti ndinalira kwambiri popeza kuti sanapezeke woyenera kufutukula bukulo kapena kuyang'anamo. Ifenso lero tikulira kwambiri, misozi ili kuno, kodi chimwala chija ati chosere ndani. Anzathu anali ndi mwayi chifukwa mukakayiwerenga nkhaniyo akuti mwana wankhosa adapezeka, Yesu Khristu mwini wake. Komano kuti Yesu azipezeka chinachitika ndi chani? Akuti mwana wankhosa anapezeka amene anali oyenera kumatula zimatiro za buku lija ndipo zinachitika. Ndilo funso langa ndikuona kuti kodi Yesu kuti azipezeka chinachitika ndi chani, zinachitika bwanji? Yankho lake Mulungu anazipangidwa munthu. Ndikubadwa ngati mmodzi mwa iwo. Muyuda amene limodzi ndi Ayuda anzake ophunzira 12 aja anawasogolera pa nkhondo ya chipulumutso. Nkhani yanga ndiona kuti Mulungu wazipangidwa munthu. Si Mulungu kuti anangosika yekha, kungosika ngati Mulungu kapena ngati njero kapena ngati mzukwa, koma anazipangidwa munthu. Mawu oyamba tawerenga aja Mulungu akufuna akapulumutsa ana ake a Israeli sanangogwa, anapita kwa munthu Mose. Ine ndikufuna kugwira ntchito mwa iwe kuti ndikapulumutse anthu anga. Ndimenetu Mulungu amapangiratu. Mulungu amazera mwa anthu ache omwewo amene mukwazi wawo. Anazera mwa Maria Virgo oyera 8 muzakhala ndi pakati, muzabereka mwana, zina akazatchulira Yesu. Lero akuzera mwa Mose, ndifuna ndikapulumutse anthu anga. Ndipo akumuza Mose kuti pita kalimbane ndi Farao. Ukalimbane ndi Farao. Mose Muyuda akapulumutse Ayuda mosogoleredwa ndi Mulungu. Mavuto ainu ndi ine m'Malawi muno, mavuto ainu m'banja mwanumo, mavuto anu kuntchito kwanu, sazagwa Mulungu kuchokera kumwamba kuti azathese. Chimwala chimene muli nachocho si Mulungu amene atagwe kuchokera kumwamba. Akusowa mmodzi mwa inu malo muliwo, akusowa awiri mwa inu, akusowa atatu mwa inu, akusowa 6 mwa inu. Azipereke kuti Mulungu agwire ntchito mwa iwo. Ndipo anthu amenewo akuyenera kukhala akwanu konko, akwathu konkuno, anziko momwe muno, Malawi. Trump sangachokere kuti azachichosere chimwala. Kodi atichosere chimwala ndani? Yankho tichichosa tokha. Kodi chimwala chati chosere ndani? Tichichosa tokha. Koma pozuwa kuti ndife a Khristu timaziwa kuti sitipanga zinthu mongozipangirai, timapanga zinthu zimene tatumidwa ndi Ambuye mwini wake.
ndipo ambuyeyo samangotituma kuti zipita amanena kuti ndili nawe mpakana Mateyu 28. choncho atichosere chimwala ndani? Yankho, ambuye atisogolera. Chimwalacho tichichosa tokha. Ambuye atisogolera, chimwalacho tichichosa tokha. Azimayi mukuphinjika mbanja mwanu, kodi chimwalacho akuchosere ndani? Musavutike. Yankho, Mulungu andithandiza, chimwalachi ndichichosa ndekha. Sikuti mudikire bwino wachi muzika ndandolera one cheko iye koma ine kunyumbaku ine koma nyukumbaku amakwenda kuti timanga ukwati koma sama kodi chimwalacho akuchosere ndani? Ndi chitsanzo cha Mulungu muchichosa nokha. Kodi khalidwe loyipa limene lili mwa ine andichosere ndani? Ndi chitsanzo cha Mulungu mulichosa nokha. Mawu ajatu apa Luka 13 ndi 1-9 akuti mwini munda uja akuti ndabwera kuno zaka zitatu kufunafuna zipaso koma sinazipeze, mtengo usukubereka zipaso uduleni. Ndafuna mwamvese mawu amene wamotere. Inuyo mmene mmatenga khalidwe limene mmatenga ino kati ilekeza kuti ndilokuba. Chilipo zipaso zimene ino mmasaka mukubamo, mmasakamo kandi mtendere kandi chimwemwe. Mmene mmazitengera khalidwe kandi la chigololo kuti kandi amuna folo kandi akazi atatu. Chilipo chimene niyo mmasakasaka mukhalidwe limeneli, ndizimva kukoma, ndizikhala munthu wamtendere, ndizikhala munthu onjoya. Lelo mwatha chaka na mpanga zimenezo, mwatha zaka ziwiri na mpanga zomwezo, mwatha zaka 4 na mpanga zomwezo. Funso limene ambuyeso akufunsa ndiona kuti kodi zipaso zimene mayembekeza kuti muzipeza mukhalidwe limenelo mwazipezamo? Kodi chimwemwe chimene mayembekeza kuti muchipeza kuchokera zimene mmapangazo mwachipeza? Kaya mwina machosa moyo wa anzanu, kaya kumaka azunza anzanu, kaya kumangisa anthu, kaya kutani, na mukuyenza kuti mundali mumupezamo mtendere. Zaka zitatu mwakhala mukupanga zimenezo, zaka 4 mwakhala mukupanga zimenezo. Funso la Ambuye Yesu, kodi mtengo mmene munazalawo mwakhala zaka zonse mukusakamo zipaso mwazipeza? Zipaso zikafuna inunso mtendere mafuna umwaupeza, kapena mukobadya makobiri muli cheu nthawi yakwana uduleni mtengo umenewo, uduleni. Siyani khalidwe ngati limenelo, mukhale ndi khalidwe lokupezesani mtendere weni. Mwapadera ndafuna mawuwa ayankhule ndi ena tonse amene tikumakakamira zinthu zoyipa. Ndafuna mawuwa ayankhule ndi abale anga andale mwapadera. Akunena tu Ambuye aja pa Luka 13:1-9 kuti kodi mukuyesa kuti aGalileya aja amene zinachitikira anali oyipa kuposa anthu ena onse? Ndakunena kuti komatu ngati inunso simutembenuka mtima, nano zizakuonekerani. 8 panali nthawi imene kamuzu anthu amantenga kuti anali oyipa. Kodi mukuona ngati kuti kamuzu anali oyipa kuposa anthu ena onse? Ndikunabwera ena amene anatengano udindo kuchokera kwa kamuzu kuja. Koma iwowo mwina amageza kuti kamuzu ndiye anali oyipisisa, oyipa kuposa onse. Mapeto ake mwamona kuti iwaja atembenuke timasana atembenuke. Ndima kunena kuti inunso zizakugwerani ngati zinagwera iwaja, ndipo zomwezo zimene zinagwera kamuzu nawonso zinagwera. Amene wazita agwera ndiyeno kunabwera ena amene nawonso amaona ngati kuti amene wapotiza agwera ndi oyipisisa kuposa zipani zina zonse. Koma funso lake ndi lomwelo, kodi mukuona ngati anzanuwo anali oyipisisa kuposa onse? Ndipo Ambuye Yesu munthawiyo anena kuti ayi, koma ngati inunso simutembenuka zikugwera zomwe zagwera anzanuwa. Amene aja anachoka, ndiye kunabwera ena amene anazatenganso malo mwa amene aja. Malomoti aone kuti anzathu aja amayipiswa apa ndipo ife tatiyeni tiyerereko. Kodi muganiza kuti amene aja anali oyipa kuposa zipani zonse? Koma ngati inu simutembenuka mtima, nanunso zizakugwerani zomwe zija. Zisankho 20:8 amaoneka oyipa kuposa zipani zina zonse, ndipo anthu anapanga mademo, anthu anawawasa. Kodi amene mukulamulira pano mukuona ngati amene aja anali oyipisisa kuposa zipani zina zonse? Ndiye ndafuna mumve mawu a Mulungu. Koma ngati inu simutembenuka mtima, hoping kuti nthawiyo muli nayo, ndithu nanunso zizakuonekerani zomwezo zimene zinaonekera amene aja.
mulungutu ndokoma mtima inde, koma imafika nthawi imene mulungu amaza kutchulira zina lake. Ikazango kufikira nthawi imeneyo uli m'mavuto. Imazafika nthawi imene mulungu amakuuza zina lake la kuchibwana. Anamuuza Mose, ukawauze zina lake ndilipo. Mukazango fika saziona kuti mulungu mwankwana ndipo wayamba kukutchulira ni zina lake, muziwe kuti inu ndi chipere. Musinke mutembenuke. Tisinke titembenukire kwa mulungu. Ngati sititembenuka izafika siku limene nditu mulungu azatitchulira zina lake. Imafika nthawi ya action. Mwina mulungu amangomvesera. Mwina mulungu nthawi yonseyi amangoonerera. Koma pano akumuuza Mose kuti ndamva, ndaona, yakwanano nthawi, ndikubwera ndizapulumutsa anthu anga. Abale anzanga, sitingamene kuti mwina kapena mwina mpaka liti. Ayi, lenti kutuza ngati mkono wako wamanja kukuchimwisa udule. Kuli bwino ukalowe kumwamba uli ni mkono umodzi kusiyana kuti ukalowe ku Jahena ndi mikono yonse iwiri. Siku lina kukazangocha inu ndikuzangomva maona kuti zina langa ndilipo. muzangozowa kuti nthawi yanu yatha.